Club Junta, building better Africa. Tiyambe choncho bwanji programu yathu ya lero. Ndikulandireni kwina kuli konse kumene inu muli ndine wa DJ Rod ne munyanane. Paja ndimakhala pano ndikukamba za asafubwa amene akulamulira dziko la Malawi nkumazitchula kuti iwo ndi amzeru. Adamu chosapita muthalika chifukwa cha mademo ndikumayankhula maonera kuti ayi amene iwo alephera. Lero iwo ndi olepheranso kuposa pita muthalika. Ndi chifukwa chake lero mu dziko lathu la Malawi anthu adye chiteze chifukwa cha ulephera, chifukwa cha chakwera. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti anthu ena ake adye chiteze. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti anthu ena chapasidwe fetereza nthawi yokolola. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti forex yathu muno Malawi ikhale yosowa. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti anthu azigona ma filling station. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti wina wake nyumba mwache ngakhale olothumba la chimanga lisapezekemo. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kunena kuti kwacha yathu izigwa daily siku ndi siku kwacha yathu nkumagwa. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti muzipatala muzisowa mankhwala. Ndiye kumakamba kuti pa 16 September tikampaseso vote munthu olepherayi. Ndimangofuna ndikupaseni moni ya Malawi kwina kuli konse kumene muli. Tiyendeli mozi muli ndine one DJ Rod ne munyanane. Muli bwanja Yohane Pongwe ndikupaseni moni. Muli bwanja Chikondi Majiga ndikupaseni moni. Muli bwanji Mr. Flama ndikupaseni moni. Muli bwanji so abwana inu yonso ndikupaseninso moni blessings malingamoyo. Ntima kunyadirani mabwana. Mumve kukoma pamene mwakhalapo. Bwanji ndipitirize nkhani yanga ndikutinena kuti pa 16 September pano funika osakampasa chakwera voti. Ndi munthu amene watipangisa kuti Malawi wathu ayake moto. Chifukwa cholephera cha chakwera wayala nyamata azikuwanje kuti aziyenda pena paliponse. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti ngakhale polisi yathu ichitidwe capture. Kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti ame athu achitidwe capture. Mkulu wa asilikali wachitidwa capture ndi chakwera. Chifukwa chonena kuti chakwerayo ndi olephera. Komanso kulephera kwa chakwera kwapangisa kuti ngakhale ogwira ntchito kumeki akhale ana obadwira kuzibwezi. Ana Berontali Manja, Andrew Mpesi, Sangwani Mwafriwa ndi anyamata obadwira kuzibwezi amene apangidwa capture ndi chakwera. Ndiye mafuna ndikambe pano kunena kuti kulephera kwa chakwera dziko lathu lapezeka kuti lalowa pansi. Forex yathu ndi imene yalofoshokayi. Kwacha yathu ndi ikungogwa ngati chizude. Anthu kupita pa adimaki kuti akagule chimanga osachipeza. Anthu kuyesera kuti alime kupezekaso kuti so ngakhalenso munthu achakulamulira zikoyo wa minyama. Mulunguso naye anangomuyang'anira kumbali chifukwa chonena kuti adatenga ziko limwe kuba. Anzache amene anagwirisa ntchito anatenga ngati matishu. Mpaka na ena anathawamo mutonse alliance chifukwa cha nkhaza zoyipa za chakwera. Ndi achina Kunkuya, achina Nkaka, achina Richard Chimwendo Banda, anthu ankhaza kwambiri. Ndi chifukwa chake munaona tonse ya alliance itatha chifukwa cha nkhaza za anthu amenewo. Ndiye lero akubweranso kumanena kuti pa 16 September pano akuti tiwavotere. Tikawavotera azapange chaninso, azapange chani, apitirize apange chani. Amalawi azigonabe ma filling station. Amalawi azigonabe kuchipatala kopanda mankhwala. Amalawi akadapite kogula katundu kushopa azikapezabe katundu akungokwera siku ndi siku. Chakwera ndi president mmozi olephera ndipo sanaonekenso president olephera ngati amene. Ndiye mafuna ndikuuze na Malawi kunena kuti pa 16 September pano voti yanu ndi chikwanje. Inuyo muzatenge chovotera chanucho ndi chikwanje. Mukacheche tambala mutu. Mukamona chakwera osaka muchonganso yayi. Mukakafika pa chakwera paja mukangodumpha. Mukavotere inuyo amene mukumfuna kuntima kwanu. Osati mukavotere chakwera ifa president amene ndo olephera. President amene wakhala kutinamiza mu speech yake. President amene amatiuza kuti akuongola mabala. President amene amatiuza kuti aenda tereka mazi owira ndifuna ndizikupyeka ne mafupa. President ongonama basi nthawi zonse pakamwa pache pamangotuluka boza. President usakuyeneranso kupitirira pa 16 September.
tiye tikamuchosepo. Anthu awa akumutukwana Peter Mutharika siku ndi siku. Kodi pakati pa Chakwera ndi pakati pa Peter Mutharika olephera ni ndani? Kuti tione olephera ndi Chakwera. Nthawi imene Peter Mutharika akulamulira zikoli palibe amene anadye chiteze. Nthawi amene akalamulira Peter Mutharika palibe amene anganene kuti ine ndimadya zokumba zooneka ngati chinangwa. Koma chifukwa cha ulephera cha usogoleri wa Chakwera anthu mpaka natafika point yomadya mauzu. Ndi akuti Mavubwa amene akumunyoza Peter Mutharika kunena kuti Peter Mutharika ndi oyipa, akuti chipani chake nchoyipa. Kodi chipani chimene chadyesa anthu chiteze ndi chipani chimene chikapereka fetereza mu nthawi yake chabwino ndi chiti? Anthu awa adalowera m'bomamu kutinamiza nkumatiuza kuti tizizadya katatu malo mukudya katatu. Nyoze Peter Mutharika ngakhale mumutukwane Peter Mutharika sakukuyankhani. Ndimafuna ndikuuzeni ino Mutharika alibe problem, ndipo Mutharika ali muzanja lake la Ambuye. Mwamuphaka ngati Peter Mutharika? Ndimafuna ndikufunse iwe Chimwendo Banda, Peter Mutharika mwamphaka ngati? Ndimafuna ndikufunse iwe Nsonda, Peter Mutharika mwamphaka ngati? Ndimafuna ndikufunse iweyo Nzimayo ooneka ngati umazola mchere iwe, Nzimayo ooneka ngati umazola mchere iwe, Jesse Kabwira, Mutharika mwamphaka? Nyankha ya lero ndimafuna ndikampe pano Amalawi tiye tichite chimfano cha mamvu. Uyu Chakwera si nthawi zoti anthu atikampase voti yayi. Tiye timusiye Chakwerayu akamvotere iye ndi apa banja lake akamvotere omwewo. Koma ino Amalawi amene mumaziwa kusiyanisa tiye tisiyanise. Mu nthawi ya Peter Mutharika tinkapasidwa fetereza nthawi yake. Mu nthawi ya Peter Mutharika anthu akakolola chimanga cha nkhani. Mu nthawi ya Peter Mutharika anthu ankakhala ndi forex m'manyumba. Mu nthawi ya Peter Mutharika forex sinkagwa chonchiya, kwacha yathu sinkagwa chonchiya. Mu nthawi ya Peter Mutharika palibe amene akafola pa mzere wa mafuta nkumagona pompo nkuchezera pompo iya. Ndiye tiye tiwasiye amene akupasidwa kumauzidwa kuti ati awa wafuna akavotere tambala asiyeni. Akavotere iwo Achimwendo ndi apa banja pawo, Akunkuyu ndi apa banja pawo, Azikhale Ng'oma ndi apa banja pawo. Koma inu ndi ine amene tadya chiteze, amene tagona ma filling station, amene tapita ku chipatala osakapeza mankhwala, osakavotera Chakwera pa 16 September pano. Ndikusimikiza kwa inu nonse Amalawi, ndikuyankhulatu ndi Amalawi oganiza bo, Amalawi amene amaganiza mwa mzero, Amalawi so amene amasiyanisa.
Chenjezeni ino amekiko kumekiko anaobadwira kuzibwezi kunena kuti pa 16 September amalawi apanga kale chisankho chokamvotera Peter Mutharika. Ndiye musabwere apa ndikuanyasa ndikumatipasa ndondo cha yanu imene mwaitenga inu savubwa wanuyo kuti alamulireso ziko liapitilire kulionongabe. Amalawi adiachiteze, amalawi agona ma filling station, amalawi agulisidwa mchenga, fetereza wa mchenga muulamuliro wa Chakwera. Ma civil servant akhapidwa muulamuliro wa Chakwera, ndiye anthu sakumufuna Chakwera wanuyo. Izi ndi zimene nimafuna kuti ndikuuzeni kumekiko. Neba wako mene kungachele bize kukunyoza. Akuti mukaona neba wanu nthawi zonse kumango kunyozani muziwe kuti neba anuyo ndolephera. MCP angozazidwa ndi mkwiyo, anthu a MCP angozazidwa ndi ufiti, anthu a MCP angozazidwa ndi kuuluka basi. Nthawi zonse kumunyoza Peter Mutharika, akapita misonkhano ya atolankhani kumunyoza Peter Mutharika, anakulakwirani chani? Chimwendo banda chimimba chikulirenji kuno ngunje uku ndi kutupa kunenepa. Mimba yakoyo iwe chimwendo banda ndi kutupa. Yankhani munthu nthawi zonse sakukuyankhani, sakukubwezerani kukuyankhani. Koma inu basi busy tukutha kuno maluvu chapwinka mwa kumango munena nthawi zonse. Tazionereni mimba kumaoneka ngati ati zonenepa muta simikizirani kunena kuti Peter Mutharika alibe problem, ndipo akukayima pa 16 September ndipo akuwina. Kwa ndio basirani sonkhani ya Nyamata ja Hastings Kajomba kuchokeranso konkuja kukhonjeni Mangunda constituency. Inu nonse anthu ochokera Mangunda constituency mukavotere Nyamata amene Hastings Kajomba pa 16 September. MP yekhayo amene angakuthandizeni kunoko ku Mangunda. Ndikukuuzani ine kumene kosi kwathu dera limene lisira kwathu, komano mafumu ndikuti amandimbira foni. Mafumu onse amandimbira ineyo foni munyanane. Ndikumanduza za Hastings Kajomba ndipo ineyo andipasa 2 points. Ndiye mafuna ndikuuze nonse anthu akukhonjeni Mangunda constituency kuti kavotereni Hastings Kajomba pa 16 September. Chizindikiro chake ndi mjigo. Kayamma chokera kwa Mberiwa, kayamma chokera kwa Beula, kayamma chokera ku Chanuko, uko kuchakumphanje uko. Tiye ndikavotere Hastings Kajomba pa 16 September. Kumemezani nonse anthu nonse amene mmachokera mwati Kapichi, TN Namseta, Senior Chief Ndalama, kuti tiye ntonse tikavotere Hastings Kajomba pa 16 September. Ndipangeso choncho bwanji, ndipange choncho. Ndieta nyamuka ulendo wapa 16 September. Nasa kupusise nasa kunamize ngakhala kupaseni 2000. Ngakhale aitane mafumu ku State House. Ndimafuna ndikuuze ni mafumu nonse amene mukumalandira ndrama musanambe kuidya ndrama imene muipemphere chifukwa ndi ya satanic ndrama imene. Akumainenelera maluvu onyasa ndicho linga choti pa 16 September pano akakupaseni chindima. Nonse amene mukulandira ndrama za MCP, please.
osangofikira ndramayo kuamba kuidira muipempherere ndramayo chifukwa afuna kupaseni chindima. Ndrama imeneyo ndi amagazi yochokera pasi pa nyanja imeneyoyo. Mukapanga masewera muzaibweza ndrama imeneyo mukuziwa kale inuyo. Paja ndi boma la Namondwe tu ili, ndi boma la Namondwe, ndi boma la Macyclone ili, boma la Macyclone ili. Maulamuliro apita mbuyo munjala inkakhala ya maboma ochepa kwambiri. Maulamuliro apita mbuyo mutikamvera kutali kuti uko kuli njala. Jeni mafuna ndikuose ni kwina kuli konse kunena kuti tenti kachosepo asavubwe awa. Bwande upasireni nsonkhani ya Minandi Akuka. Kuchokera nsokon kuja kulikangala kuzomba. Kunena kuti pa 16 September tatenti kapereke voti kwa nzima ya mene. Kuchokera ndikuti konkujanso kulikangala constituency. Tenti kavotere Minandi Akuka mwana wa muzi pamene amakhala tikuziwapo kumene kuli nyumba yake tikukuziwa. Ena wamatifuna nthawi yoti atavotera kena kama nyamuka nkupita ntawuni ndi kumakakhala Kongo. Musakavotere Abigero tikampasa voti ama nyamuka nkupita ntawuni nkumakakhala ku tawuni ino anthu akuno kulikanga. Muyangane misewu yakuno yokumbika Abigero tampasa 6 years akulamulira kuno kuma palibe chimene wachita. Ndiye pa 16 September osakavotera Abigero. Mukavotere Minandi Akuka. Ndikuti Minandi Akuka amakhala konkuno timacheza naye konkuno na paliponse Minandi Akuka amafika. Ndiye osakavotera munthu uyuyu amene amati tikampasa voti nkumakapanga za mipira. Iyeyi amapita ntawuni ndi kumakasapota matimu a mpira ntawunimo. Ndiye amene yosofunika osakampasa voti ya. Komanso kumbukirani kunena kuti malo moti njala ija mtakukutika nawo tokha amene iye adatenga tu makamaka nandolo ndikukamuocha. Abigero anatenga nandolo ndikukaocha. Ndikukamutaya pamene anthu akunoko kulikangala akuvuta ninjala koma Abigero anatenga matumba 70 anandolo ndikukaocha. Ndiye mukamachoka muzitiso ena inuso mufuna mukamvotera Abigero osakampasa Abigero voti. Tenti kavotere Minandi Akuka asakuopyezeni musaopyezedwe anthu akuno. Ndikuti tu likangala constituency Minandi Akuka tenti kampase voti. Malize chonchi programu yanka ya lero. Akuti tikuwasaka apita Mutharika tikuwasaka ife pa 16 September pano apitirize sokulamulira zikoli. Osati asavubwa awa amene adiyesa anthu chiteze, asavubwa amene agonesa anthu mafilling station, asavubwa amene anatenga ndrama zathu za mbirimbiri za nkhani kukagula fetereza ku bushale. Mlimbane ndipita Mutharika koma pa 16 September amalawo ochuluka kwambira ukampasa voti. Chimene akunkumbukira Peter Mutharika ankawapasa fetereza nthawi yake yoyikika. Kunalibe zonamizira network kumangoti simugula fetereza network.
kunalibe iya tikupangeni sikani zimenezo kunalibe nthawi yapita Mutharika. Wina sakupusiseni chimwendo banda sakupusiseni kuti Peter Mutharika wakula akunama kavotereni wamkulu yemweyo. Jesse Kabwira sakupusiseni kuti Mutharika wakula akunama kavotereni okula yemweyo. Chifukwa iye uja amaganizira miyoyo ya anthu akumuzi. Chikungofunikira kungopanga chimfano cha mavu ifeyo a Malawi ndikukampasa Peter Mutharika voti ndikuyamba kulamulira. Kuchokera lero kukafika pa 16 September ndizikhala ndikudochomola yokha ya Peter Mutharika. Mukapanda kuwavotera Peter Mutharika pa 16 September pano ndikukavotera asavubwe awo. Amalawi musazati neneso ifeso yoyankhula ife musazati neneya. Kuti sitikakuuzani muzakumbukire maonena kuti ondiuza analipo. Chifukwa tikakavotera anthu awapitirizabe kuyenda ndizi kwanje. Tikapitirizabe kuvotera anthu awawo ayipanga polisi ija kugwidwabe kukhalabe capture ikhalabe m'manja mwawo polisi. Malawi ameja itengabe ikhale m'manja mwawo mapeto ake tizizangomenyedwa tizingophedwa milandu athu ya anthu osauka ife simaweruzidwaso mwa mzeru. Ndikachosepo boma la soka ali boma la macyclone ili boma ilili boma la anthu aufitiri. Ndapita ntaputuluka ntathawa munyanane road ine pa radio lomwe. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.